20 шықәса инареиҳаны иҵуеит Тҟәарчал ақалақь Горки ихьӡ зху амҩаду аҿы игылоу хәеихагылак змоу анхарҭа аҩны ахыб аӡәгьы имԥсахижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны иара ажәит, ақәа кылсны ауадақәа ирыҩнало иалагеит. Убри азоуп Тҟәарчал араион анапхгара анхацәа иҟарҵаз аҳәара ашьҭахь аусурақәа рымҩаԥгара зхацдыркыз. Апроект 6 миллион мааҭ иаԥсоуп, ахыб ԥсахтәуп 1464 метр ԥшьыркца иахьрыҵанакуа, иахьазы 98% аусурақәа нагӡоуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп Тҟәарчалтәи апарк аҿгьы, араҟа амҩахәасҭақәа ахаҳә ҟьаԥс рықәҵоуп, ирҿыцуп ахәыҷқәа рыхәмаррҭа. Тҟәарчал араион ахада Исидор Дочиа иажәақәа рыла, арҭ аусурақәа рынагӡара иазоужьуп 15 миллион мааҭ, урҭ рахьтә 10 ареспубликатә биуџьет аҟнытә, 5 аҭыԥантәи абиуџьет. Ара Тҟәарчал ақәоурақәа адыруеит ирацәаны азыҳәан, иара убыс ахаҿсахьа ҳаԥсахырц азыҳәан ахрыжь иқәыԥсан, нас аҳаскьын наҳҵоит. Нас сгәы иаанагоит, иаҳа ҽакала ахаҿсахьа ааԥшуеит ҳәа, убри аҟынтәи макьана аусурақәа мҩаԥгоуп. Ари ахәмыҽха ара даараӡа иԥшӡоуп, ҭыԥуп, ақалақь иқәынхо зегьы абра рыԥсы ршьоит, ахәыҷқәа ара ишыжәбо еиԥш, ари атеннис хәмаруеит, ахәыҷқәа иҵегьы имаҷқәоу ахәмаррҭа рзыҟаҳҵеит, уигь цқьа макьана аҵыхәанӡа иҳамҵац, аха сгәы иаанагоит, уигь наҳагӡоит ҳәа. Тҟәарчал араион ахада убасгьы иазгәеиҭеит апарк аиҭашьақәыргыларазы изҿу аусурақәа рхыркәшара шазгәаҭоу, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьраҟны игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра азгәаҭара аҽнынӡа. Даур Инаԥшьба, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.